Nyoe aneuk nyang ban lahé jinoe ngon singoh, 2000 patôk singoh. Ya kan? Nyang akan lahé singoh ngon Nabi Adam, ngon Nabi Muhammad, fayakun semuanya. Jadi, jadi semuanya. Tiga mandum. Kenapa tinggai cok-cok tiep roh nyan? Ya, betul, betul. Ruh, ruh nyan tinggai cok-cok tiep. Lahé aneuk tanyoe, geucok ju, toe aneuk tanyoe, geucok ruh nyan, getiupkan ketika umur 4 bulan dalam kandungan. Watèe nyan keuh geucok roh nyang ka teujadi nyan, geucok geuba, getiupkan dalam bak ubon-ubon, getiupkan bak aneuk nyang bunoe. Maka hiduplah anak tersebut ketika 4 bulan dalam kandungan. Watèe nyan. Ha, ka ureueng udép ka watèe umu 4 buleuen. 4 bulan dalam kandungan, nyan sudah mulai bergerak. Nyan ka udép aneuk tanyoe lam kandungan. Ha, nyoe 1 bulan, 2 bulan, belum 3 bulan, belum hidup. Belum na roh, ya. Mantong daging, mantong segumpal daging. 3 buleuen mungkin ka berbentuk. Ha, cuman belum ditiupkan ruhnya oleh malaikat. Ha, ketika ditiupkan ruh nyan keuh, berarti hiduplah. Nyan ruh nyang pané, ka diciptakan awaknyan. Tinggai cok mantong, tiupkan, tiupkan. Hana dang peugah ilèe, hana. Cit kana Allah kun fayakun. Jadi, jadilah semua, jadilah semuanya. Tinggai cok-cok mantong. Yang akan lahir teungoh waktu kiamat, teungoh sudah ada ruhnya. Ha, tinggai cok tiup, tiupkan melalui ubun-ubunnya, langsung hidup dia semuanya. Ha, seperti itu proses kejadian manusia. Tanyoe banmandum nyang meunyawa maksud jih. Ha. Nyan keuh watèe umu 4 buleuen, oh lheueh geutiupkan roh nyan, watèe nyan keuh geutuléh oleh malaikat Jibril, geutuléh nyan mandum, apakah dia susah hidupnya, apakah senang hidupnya, sengsara kah dia, ataukah berakhir ke surga kah dia, atau berakhir ke neraka kah dia. Nyan watèe dalam kandungan 4 bulan, ketika ruh ditiupkan, watèe nyan keuh geutuléh oleh malaikat Jibril perjalanan hidup na, skenario hidupnya. Ha, maka Zainuddin MZ geupeugah, panggung sandiwara. Dunia ini panggung sandiwara. Sandiwaranya Allah. Permainannya ditentukan oleh Allah mandum. Maka nyang taleuek lakukan tanyoe uroe nyoe, apa yang tertulis ketika kita umur 4 bulan dalam kandungan. Nyoe nyang tapeubuet keu uroe nyoe jinoe sampai detik nyoe, semua itu sudah tertulis ketika umur kita 4 bulan dalam kandungan ibu kita. Nyan ka meutuléh mandum nyan, termasuk uroe nyoe taduek lagèe nyoe. Poh padub ateueh, nyoe ada teh poh padub nyoe. Meuta jadi trép lom. Jadi, nyoe ka jeuet geumpa geumpa, jinoe mangkat juga meuta jadi mantong. Na nyan ka geutuléh, poh padub ateueh nyoe piôh, ka geutuléh lé Allah Taala. Dan tawarai nyoe ho tajak ilèe ka geutuléh. Ha, peue kadang jih, kok telepon sakét, kamoe sakét berarti. Nyan berarti ka geutuléh lam kandungan. Tanyoe wot lheueh inoe rumoh sakét. Tujuan lôn rumoh, tiba-tiba telepon keudeh rumoh, ka rumoh sakét, na rumoh sakét syedara ataupun ureueng laén. Ha, ataupun cit tanyoe jak rumoh sakét. Itu sudah dituliskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mandum ka deuh nyan. Melalui malaikat, malaikat Jibril. Ha, artinya suratan hidup kita itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kun fayakun. Jadi, maka jadilah semuanya. Ha.